Ense ya Kenya yagenderera gochengera rituko rinene ria Madaraka, abamenyi korwa ase ensemo ya Kitutu Masabi County ya Nyamira nigo basangerekana ase egetui gi'esukuru ya sekondari ya Sengera egotoka ase ewodi ya Manga ecounty eyio erio goikerania rituko eri iga. Abobisa baria bagoting'ia oborendi korwa ase sub-county ya Manga nigo baboria abanainchi basiire chisemi naboigo baenekie ngokiania bare ebikorwa biria bikoirania obogima gochia magega. Boigo nigo baboria abanto bonsi babe bagotwarana erinde bakore gose babwaterane erinde bakore obosaria ase ensemo eyio. Omorikito Vincent Monda noroboti orwe. Morning, sir. May I have your permission to go in and march off the parade equipment? Thank you. Nomoyega boigo oikeranwe amo nabanyakenyoro, abagambi, naboigo abobisa ao na baria be chisemi, naboigo baria bagotinyia oborendi, erio goikerania rituko tokoinyora ogoetenenera na gwesibora korwa ase chinguru chintindi inse y'amagoko y'abanto abarabu. Chikwaya amo nabana b'esukuru bakoigora omoyega oyio nigo baorokirie aria amaya abaegerete igoro ye rituko eri. In front of you are learners from Morocco Junior Secondary School ready to present to you a poem entitled Kenya of Tomorrow. Title Kenya of Tomorrow. Today we stand with, with pride and joy, girls of Kenya strong. On this Madaraka Day we celebrate freedom, unity and where we belong. Happy Madaraka Day. Happy Madaraka Day. Kenya yetu, taifa letu. We rise together every day. Abarai baika ase omoyega oyio nigo babwatokire chiuchumbe echio chirengete gokinia chisemi, naboigo gotogitera erio tomenye ase obogima obuya. Julius Kibutanui nomwabisa oria ogotuka ebikore bi'obosaria ase esub-county ya Manga. Tunaomba wazazi wasomeshe wanafunzi watoto wetu ndio wakisoma inapunguza kazi yetu, hakutakuwa na insecurity mingi, so kazi yetu itakuwa rahisi. Komenta nayio nigo atebire, Mbagenderete gotuka ebikore biikirwe ase emesa yabo igoro y'ekegori egeke kwerusia obogima, naboigo ebikore binde bi'oboibi. Suicide cases zimeanza kuongezeka, hatujajua ni sababu gani but bado tunafanya uchunguzi tujue ni nini inafanya watu wetu hasa youth wanahusika sana kwa maneno ya suicide. Yapo pia mambo ya fraud, M-Pesa fraud. Tunahimiza wananchi wetu tukufu ya kwamba pin yako ni siri yako. Mtu asikuja akikudanganya akituambia atasaidia sisi simu yako. Omo OCPD bwe sub county ya Manga Christine Amaya nigo aragire bororo ebikore bi'abana abanyaroka gotacherwa nse ase arure egekuro gochia ase abaibori baire egetambo kere buya gi'okorenda abana babo. Wazazi tumeachilia watoto wetu, huwa hatujui watoto wasichana wanaenda wapi wakitoka kwa nyumba. Kwa nini hamchungi watoto? Chungeni watoto, mtoto msichana akitoka kwa nyumba ujue ameenda wapi. Esther Ojwang'i nomokomanda bw'abanyanyimbo korwa esub-county ya Manga nigo agosegete okobwaterana gati y'abanainchi naboigo abobisa b'oborendi ase esub-county eyio Naboigo bakeanie amarwa ayoirete emeria ase ensemo eyio. Tafadhalini wananchi watukufu, tunawaheshimu na tunawaenzi kwa usalama. Nyinyi na sisi tukishikana mikono, nchi yetu ya Manga itakuwa sawa, itakuwa bila matatizo. Nikizingatia mambo ya pombe na illicit, illicit, drug, illicit brew na drugs, tafadhalini nyinyi wenyewe mnajua mahali penye ziko, na with your volunteered information automatically tutajaribu juu chini, tufanye nini, tupunguze. Motwe y'ogosoma oropoti rw'omorai omonene bw'ense omosike William Ruto, omobisa korwa ofisi ya County Commissioner ekaunti ya Nyamira Gideon Maina nigo aboririe abanto tibeiranana korende babeke omokia ase keria geke bagokora. Utaweza zalisha mali ukiwa hapa tu Sengera. Popote ulipo, usijidharau na usidharau chenye uko nacho. Anza kwa hiyo ya chini kama yenye amesema mambo ya nyota youth whatever opportunities and whatever hiyo. Tuseme uko na 10,000 nunua mbuzi wawili ama moja. Sasa kutoka hapo wewe utakuwa mfugaji na baadaye utakuwa na wengi. Ensoko TV korwa Sengera Manga ime ya Kitutu Masaba ekaunti ya Nyamira, inche ngorokwa Vincent Monda.